Tervist, head vaatajad! Ilus kevadine ilm ja kõigil on loodetavasti meel palju rõõmsam kui veel mõned nädalad tagasi. Ja päeval, millal me seda saadet salvestame, on üks päev ennem Eesti emakeele päeva. Ka üks ilus tähtpäev, mis ei ole küll kuigi vana, aga meie lugupidamine ja armastus oma emakeele vastu on tegelikult tõepoolest ju pikaajaline. Aga meie saade on muidugi ennekõike ikkagi ühiskonna probleemidega tegelev saade ja eelmisel korral, kui minu külalisteks olid ja on ka täna sotsioloog Juhan Kivirähk ja poliitanalüütik Ahto Lobjakas, me tegelikult ennustasime 12 tundi peale esialgsete valimistulemuste selgumist me ennustasime, et mismoodi võiksid need valitsuskoalitsiooni kõnelused seekord kulgeda. Tuletame meelde, et valimisõhtul oli minu mõelest võitjaerakonna esimees ja ka veel praegune peaminister ja küllalt suure tõenäosusega järgmine peaminister veendunud, et me peaksime selle koalitsiooni panema kokku võimalikult kiiresti, sellepärast, et tööd ja ülesanded ootavad. No nüüd on praktiliselt 2 nädalat möödas ja kus me siis oleme? Juhan, alustame sinust. Mis sa arvad, kaugel me siis nende aruteludega teoreetiliselt võiksime olla seal Stenbocki majas? No Stenbocki majas käivad praegu esialgsed konsultatsioonid, sest paraku on meie valimisprotseduurid niimoodi korraldatud, et valimistulemused pole veel väljagi kuulutatud. Ilmselt ma ei tea, võiks siiski olla need protestide lahendamine käia kuidagi kiiremini. Ma saan aru, et riigikohus on selline institutsioon, mille tegutsemine on pikaldane, aga sellisel puhul võiks asi kiiremini käia. Kui juba 2 nädalat on valimistest mööda ja me teame tegelikult valimistulemusi, aga neid pole välja kuulutatud, siis minu arvates see on ikka tänase elutempo juures natukene liiga aeglane. Aga konsultatsioonid käivad ja põhimõtteliselt, nii nagu me eelmine kord ka ennustasime, et kes võiksid selle laua ümber olla, ma arvan siia maani, et praegusest 4 jääb lõppude lõpuks ikkagi järele 3, sest et sellise üleliikse varuga koalitsiooni lihtsalt ei ole otstarbekas teha ja üks neist siis kindlasti tunneb ennast nagu 5. ratas vankrial, aga kes siis konkreetselt üle jääb või siis võime ka küsida nii, et kes jääb siis oma põhimõtetele nii kindlaks, et enam sellest punasest joonest üle ei astu, et ilmselt see jääb siis ka koalitsioonist välja, aga eks ta sellisel kujul nüüd juba formeeruma hakkab. Ahto, kui ma veel nüüd esitaksin niisuguse väikese täiendava provokatiivse küsimuse, et kas see ei võiks asja olla selles, et hirmus raske on artikuleerida tõsiasja, et tegelikult eriti midagi ei muutugi. Et kõik jääbki nii samamoodi, nagu oli ennem valimisi, aga selleks, et avalikust ette valmistada, selleks on vaja nagu rohkem hoogu võtta. Või ma eksin? Ma arvan, et see on täiesti, tähendab minu vaatepunktist täiesti adekvaatne asjakirjeldus. Ma ei usu, et see nüüd raske oleks, aga loomulikult tal on oma mainekujunduslik külg. Nagu Juhan osutas muidugi, see on asjad, mitu asjaolu langeb kokku siin ja üks nendest kahtlemata on see viivitus, millega valimistulemusi meil menetletakse. Aga samas, ütleme niimoodi siis, et kindlasti asja helgem pool on see, et koalitsioonikõnelusteks ei lähe üldse aega, siis kui asi nii kaugul jõuab, et sisuliselt nendega on tegemist teise nime all. Mis puudutab valitsuse koosseisu, siis ma isiklikult arvan, et Reformierakonna poolt vaadatuna nad võib-olla isegi eelistaksid 3 partnerit.
kas nüüd viies ratas vankri all või siis neljas ratas Reformierakonna vankri all on põhimõtteliselt sama tähenduslikud, eks nend, ma kujutan ette, et nende vaatepunktist, noh, otstarve on alati vaataja silmades ja nende vaatepunktist on ju otstarbekas olla situatsioonis ka valitsemise protsessis, kus alati on võimalik ühele partnerine öelda, et aga teie häält tegelikult polegi vaja. Pidevalt hoida situatsiooni sellisena, kus iga üks nendest kolmest tunneb ennast potentsiaalselt liiksena, aga mitte nüüd tingimata täna ja kohe ja siin ja praegu liiksena. Et mulle tundub, et ma pean olema nõus Martin Helmega, kes kahe kõne saates ütles, et neli koalitsiooni osapoolt on ilmselgelt kasulik valitsevale parteile senikaua, kuni ei ole toimunud presidendi valimised, et tõepoolest, kui see õnnestub see seltskond koos hoida, siis on noh, vähemasti suurem teoreetiline võimalus, et president valitakse ära Riigikogus, kui see koalitsioon sünnib algusest peale kolme liikmelisena ja nii nagu ka noor partei noh, asejuht ütles, et noh, vaevalt, et seda juhtub ja kui ta läheb nii-öelda põllule ehk valijameeste kätte, et siis see situatsioon muidugi muutub igal juhul keerulisemaks ka Reformierakonna. No, siin on nüüd jälle see sama fundamentaalne valik, mis on sisse ehitatud praeguses Riigikogus, aga teisel tasandil. Presidendi saab koalitsioon ära valida kahel viisil. Üks on EKRE häältega, teine on Keskerakonna häältega. Keskerakonna häältega valimine on sisuliselt sama kui lastada nii-öelda püünele või põllu peale, kus ilmselt Savisaar korjaks väga palju pohli ja muid marju, eks. Aga teistpidi jälle ma ei tahaks olla see järgmine president, kelle valis Riigikogus ära siis grupp, kuhu kuulusid EKRE saadikud. Puht põhimõtteliselt ma ei tahaks seda. Või ma arvan, et see, noh, see oleks plekk selle presidendi renomeel kogu tema järgneva ametis olek vaja jooksul. Juhan. No mina üldiselt arvestades seda, et Ilvese ametiaeg saab läbi ja tuleb päris uus president, siis ma arvan, et neid huvigruppe nende võimalike kandidaatide taga on siiski nii palju, et ma usun, et see läheb peaaegu päris kindlasti läheb põllule, et Riigikogus seda ei õnnestu kindlasti ära teha. Mis tõstab Savisaare šantse, kui ta on veel võitlusvõimeline selleks ajaks? Jah, kui ta veel tahab. Aga noh, meil oli eelmisel korral juba juttu Eesti konservatiivsest rahvaerakonnast, nagu ma kuulsin, et Martin Helmele hirmsasti ei meeldi see lühend EKRE, et ei kõla nagu see põhimõte, mis seda erakonda kannab. Et meie ülesanne ja meie eesmärk ei ole siin kedagi materdada ega põhja lasta. Meie ülesanne, ma arvan, ja nii nagu üldse ajakirjandusel peaks olema, on seletada, miks asjad on läinud nii, nagu nad on läinud. IRL on olnud siia maani see rahvuslik konservatiivne erakond Eesti poliitilisel maastikul vähemasti nime poolest. Kuigi ma mäletan väga hästi, et kui tuli esimene Riigikogu pärast sõjaaegne Riigikogu 1992 kokku ja peaministriks sai siis Mart Laar, siis see valitsemise programm ja ka seadusandlik suund ei olnud sugugi mitte rahvuslik konservatiivne, vaid tagantjärele öeldes või mina küll julgelt tunnistada, et see oli neoliberalistlik suund, mis võeti algusest peale. Ja selles mõttes on nüüd ikkagi väga pikkade aastate jooksul IRL nagu vormiliselt olnud see isamaa ja rahvuslike ideaalide kaitsja. Teiselt poolt on ta teinud kohati väga tublit neoliberalistliku tööd. Me oleme ühinenud selle aja jooksul Euroopa Liiduga ja kõik need ettevalmistused ka NATOga liitumiseks. Ja mulle tundub, et nüüd nendel valimistel ja võimalikelt ka juba natuke varem on korraga valijatele saanud selgeks, et noh, tegelikult seda isama asja ei ole see IRL ju nii väga ajanud. Seda enam, et nendel valimistel oli nende põhiloosung tõesti, noh, hoiame madala palgalisi, et kuni 500 eurot, siis olete õnne tipus, sest siis me teie selle 500 euro pealt tulumaksu ei võta, kui te meid valite. Aga rahvuslik konservatiivsus
nii ajalooliselt kui ka tänases Euroopa Liidus on siiski hoopis midagi muud. Kas te olete minuga nõus, et IRL-i nõrkus omas nišis on üks põhjus, miks meil on nüüd Eesti konservatiivne rahvaerakond? Kindlasti. See, kui sa viitasid tagasi sellele 92. aastale, et tõesti Isamaa, valimisliit Isamaa asus ajama täiesti selgelt ikkagi sellist friedmanlikku ja liberaalset majanduspoliitikat, aga samal ajal oli ka Riigikogus ja ka valitsuskoalitsioonis oli rahvusliku sõltumatuse partei. Just. Ja siis, kui 95. aastal, kui võimul oli Koonderakond ja Maarahva ühendus, oli tegelikult Isamaa ja ERSP esindus oli suhteliselt marginaalne Riigikogus ja nad ühinesid, tekkis Isamaa liit. Ja nüüd, kui veel sinna juurde tuli Respublika, siis ütleme, on see, jah, see rahvusliku sõltumatuse idee nagu lahustunud erinevates nendes kooslustes ja eks see nendel kampsunite lahkumisel Isamaa Respublika liidust oli ju ka teatud selged ideoloogilised põhjused. Nii et praegu on jah, Isamaa Respublika liidust on ikkagi jäänud domineerima see Respublikaanide seltskond, siin, kes 2003. aastal võimu võtsid ja ilmselt praegu käibki siis erakonna sees mingi olukorra ja väärtust ümberhindamine, et kuhu suunas seda siis, sest et Respublika korra juba oma poliitikaga ju ummikusse jooksis just selliste valesti suunatud valimiskampaaniatega, nagu me mäletame eurovalimiste ajal, kus Respublika põrus oma murrame läbi ideedega. Aga kahtlemata sotsiaalne tellimus sellise erakonna järele ei ole omane mitte ainult Eestile, vaid kogu praegusele Euroopale, kui mitte öelda laiemalt. Kuidas sina seletaksid, miks just nüüd ja miks siis just nüüd EKRE? Mina EKRE-t seletades ei lähekski Euroopasse, vaid ma läheks 19. sajandisse. Põhimõtteliselt Eesti on, ütleme, ideoloogiate tasandil või selle tasandil, kus ideoloogiat tavaliselt eksisteerivad, tegelikult 19. sajandist, 20. sajandit pole veel päriselt saabunud. Meil on selline komposiitvalija, kellel on teatavad väga sellised prominentsed, olulised omadused ning kõik parteid peavad appelleerima praktiliselt kõikidele nendele omadustele, ehk nad ei vastanda üksteisele. Ja nii me saame olukorra, kus meil on sotsiaalne konservatiivsus, mis suunas nüüd Riigikogu on ka liikunud, eks siit on ka EKRE tõus teatud mõttes, et seda aspekti on vähem rõhutatud senini, eks ta tuli kooseluseadusega esile. Aga teiselt poolt on meil vaesus, kõik teavad, et kõik on vaesed. Meil on kasinus, meil on rahvuslus ja põhimõtteliselt, nagu olid ka need, või nagu need valimisteelsed debatid meile näitasid, eks valijatest tahame näha põhiliselt rehnungi oskust, mõisavalitsejat otsime, eks. Kokku võttes ükski nendest suurtest nii-öelda, ma ütleksin nagu maamärkidest, ei ole tegelikult välja võetav niimoodi, et sa võiksid pikka poliitilist edu nautida. Euroopani me jõuame alles siis, kui me hakkame EKRE-t analüüsima nii-öelda tänases situatsioonis. EKRE-le tuleb vastu pead anda, paremat seda mul ei ole. Seni, kuni ei ole täidetud kolm väga euroopalikku tingimust, üks on see selgelt eristatud või eraldatud ennast natsismist, fasismist, jumal teab, mis mineviku koormatest, eks, mille kohta nad aegalt võtavad sõnaga, ütlevad, et meid mõisteti valesti. Tuleb väga selgelt öelda, et mis iganes varem öeldi oli vale ja nüüd oleme teine erakond. See on üks asi. Teine, inimesed, kes on öelnud, kui on must, näidake ust, ei saa kuuluda Eesti poliitikasse ega Euroopa poliitikasse seni, kuni nad on ennast hukka mõistnud. Ma isegi ei taha kaugemale minna, kui öelda lihtsalt, et ka Eestis on ju erineva nahavärvi, erineva valgsusastmega kodanik. No andke andeks mulle, kui tuleb selline minister, kes ütleb, et osa nendest kodanikest on liiga mustad minu jaoks. No ma olen kuulnud sellist hädist selgitust, et ta pidas silmas musta südametunnistust. No see on seda asja veel hullemaks, kõik need ümber nurga jutud ja ümber põõsa käimised, eks see näitab seda, et ta ei taha sealt välja tulla. Aga kolmas on see monoetnilise või ühe rahvusliku riigi idee, see on see rahvusluse kaja selles positsiooniseks, mis EKRE-s on esindatud vähemalt programmilisel tasemel absurdini ja kui selline, ta on A muidugi vale euroopalikus perspektiivis, sest et meil on kodanike, mitte etniliste, ma ei tea, üksuste riikeks, aga teistpidi on ka väga ohtlik, sest et Eesti on riik, mis on Venema piiril, millel on üle 300 000 venekeelse
inimese meil siin , eks , kellest kõik ei ole kodanikud , suurem osa ei ole kodanikud , kes on siis esindatud läbi väga keeruliste astmete sellise püramiidi , mittekodanikud läbi kodanike , osaliselt läbi Tallinna linnavalitsuse , eks , poliitilisel tasandil ja siis ka läbi Keskerakonna ja nii edasi ja kõik see seisab koos ausõna peal . Ja seni , kuni EKRE seda ühest servast lammutab , ei ole meil mingit garantiid , et nad ise teisest servast ei hakka samamoodi radikaliseeruma , eks . aga ma vaatan nüüd sulle , Ahto , sügavalt silma ja küsin , et sa ütlesid , et meil on kodanike riik , kui me nüüd ikka vaatame seda , mis meie ümber toimub , et kas meil siis ikka ei, on . Ma rääkisin kodanike Euroopa ideaalist , loomulikult ma räägin . Vaat siin ongi minu meelest . Aga ma räägin ideaalist , mida ükski meie valitsejatest ei saa avalikult eitada , sest et sellega kaasneksid väga olulised tagasilöögid ka põhiliselt julgeolekupoliitikas . Kuidas sina , Juhan , seda kommenteeriksid , ütleme , et meil on , tuleme nüüd selle teema juurde natuke ka tõepoolest teoreetilisemalt , aga emotsionaalseks jääb ta muidugi kuni lõpuni , ma olen sellega nõus . et eesti keeles on kaks sõna , mida me kasutame , üks on natsionalism ja teine on rahvuslus ja noh , semantiliselt rahvuslus on üldiselt midagi positiivset , see on asi , mida me kõik oma südames vähemasti teatud hetkedel ja võib-olla mõni ka iga päev , iga tund tunneb , aga natsionalism , see on juba midagi , kas me võiksime eesti keeles ja nendes mõistekombinatsioonides teha sellise vahe , et natsionalism on doktriin , aga rahvuslus on mingisugune niisugune tunne . Pigem vastupidi Eestis praegu . Rahvusluse ja natsionalismi vahel on selge terminoloogiline erinevus , kui me süveneme nendesse mõistetesse . Natsionalism kannab endaga kaasas riigi ideed või riigi mõistet . Rahvuslus ei pruugi seda kanda , eks . Rahvuslus on võimalik ka mingisuguse suurema riigi sees , kus kõik ei ole rahvuslased ja nii edasi . aga natsionalism , kui me mäletame , no kas või nõukogude aegadest , seda kasutati Eesti suhtes , mis liiduvabariigina üritas endale välja kaubelda eristaatust , eks . See oli natsionalistlik . Ja selle taga oli teatud mõttes rahvuslus , aga rahvuslus on osa natsionalismist , aga ei kattu sellega . jah , natsionalism ikkagi on seotud nagu sellise etnokraatiaga , eks ole , et nagu riik toimib natsiooni põhiselt . Aga riigi idee on rahvuslusele juurde pandud juba . just . No nii , aga kui me nüüd meenutame seda aega , kui Eestist üleüldse sai iseseisev riik , eks ole , see oli Lääne-Euroopas oli tegelikult see juba ehk natukene niisuguste rahvusriikide noh , loojangu alguse periood , aga kui meie pidulaua äärde iseseisva riigina jõudsime , olime me tões ja vaimus rahvusriik ja kõik see , mida eeldati , mida üks korralik rahvusriik teeb , et ta annab oma vähemusrahvustele kultuurautonoomia ja nii edasi , seda kõike me tegime , aga samal ajal Euroopas toimusid juba hoopis teistsugused protsessid , eks ole . 1922 tuli Itaalias võimule Mussolini ja 1933 tuli Saksamaal , sai kantsleriks Adolf Hitler ja meie oma noh , selle uue riigi , rahvusriigi ideoloogiaga noh , jäime sinna kusagile niimoodi ringlema . nüüd muu maailm oli teinud ennem seda pika arengu läbi ka rahvuslikus ja natsionaalses mõttes ja pärast teist maailmasõda noh , oli see jube kogemus , et mida me kõike nägime ja igasugune inimelu on väärtuslik , iga inimene on väärtuslik , olenemata sellest , mis rahvusest ta on . Aga meil järgnes sellele noh , tärkavale ja õitsvale lootusele , kaunile tulevikule rahvusriigina järgnes okupatsioon ja kui me siis jälle uuesti jõudsime pidulaua äärde tagasi , siis olid seal juba toimunud mingisugused uued protsessid , et mulle tundub , et noh , selle rahvuslusega on Eestis natuke olnud nii nagu noh , see on vana ütelus , aga omal ajal tegi ta uuesti populaarseks Valdo Pant , kes ütles , et ikka inimene massina vastu ei saa , ütles vanamutt , kui ta oli kirikus kolm salmi orelist maha jäänud . Et mulle tundub , et kõige selle osas , millest ka sina , Ahto , rääkisid , me ei ole veel tunnetuslikult rahvana selleni jõudnud ja nüüd on see küsimus , miks ? Või õigemini , me võime seletada , miks see on , aga kuidas ? Kuidas siis minna edasi ? Seda on jah , siin
kolleegid sotsiaalteadlased ju välja toonud, et Eesti on elanud sellise nii-öelda modernistliku ja postmodernistliku projekti konflikti alal, et nii-öelda rahvusriigi taastamine ja samas integreerumine Euroopa liitu kui paljusrahvuselisse ühendusse ja lisaks sellele veel elamine nii-öelda globaliseerumise ajastul, et noh, kõik need paremäärmuslikud liikumised, mis ma siin Euroopa kontekstis viitasime, on ju noh, globaliseerumine on väga ebamugav nähtus mingi ja. Rahvuse esindajale, et temaga ta on väga palju positiivset toob kaasa, aga ka negatiivset ja selles konflikti väljas ongi väga raske inimestel elada, et selles mõttes noh, see sotsiaalne tellimus, millele sa viitasid, on ju kahtlemata ühiskonnas olemas, et kui Ahto siin kirjeldas nii-öelda poliitilisest mõttest, et kui lubamatu EKRE tegevus on, siis ühiskonnas, eks ole, see kandepind ja inimeste ootused on reaalselt olemas. Eks ole, sotsioloogina ma pean seda tunnistama, et selline konservatiivne mõttelaad lööb siin välja nii rahvusküsimuses kui ka seksuaalvähemuste suhtes ja nii edasi. Nii et seda on väga raske kerge poliitiliselt ära kasutada. Aga ühe poleemilise noodi ma tooksin nüüd siia sisse ikkagi. Ma olen mitte korda kuulnud seda lauset, kus juures on seda ka päris mitmekümne tuhandega niimoodi nihutatud, et EKRE on 47 000 valijat või 70 000, isegi olen kuulnud 47 000, mis on õige. Aga see ei tähenda noh, niimoodi punktilise nagu loogikaga järgides järeldust, eks, et kõik need 47 000 hääletasid kahe Helme mõtete poolt. Ei seda. Nad hääletasid protesti ja kui me nüüd analüüsime seda kui protesti häält, siis me peame ka leppima selle võimalusega, et nad hääletasid rohkem vastu kui poolt. Mis muidugi sinu argumenti ei kummuta. Seal on need, kõik need impulsid sees, rahvuslus ja eliidivastasus ja ma ei tea, populism ja vaesus ja muu sarnane, aga see ei tähenda seda, et see, mis teisest osast välja tuli, esindaks neid valijaid nii, nagu minu pärast ütleme, Reformierakonna poolt hääletamine esindab neid valijaid, kes teevad täpselt, mida oodata, kes teevad täpselt, no kas just täpselt, aga enam vähem nad ikkagi, ühesõnaga nad teevad rohkem, kui võib teada parteist, mis pole kunagi varem parlamendis olnud ja mis on lihtsalt protesti jääle saaja. See on nagu minu... Jah, no Vabaerakonna kohta on veel vähem teada. Täpselt. Ei, no täpselt. Aga ma tahtsin teist asja tulles tagasi küsimuse juurde, siis nagu ajaloolises pildis vaadates, Eesti on faasist väljas. Just. Ütleme, viimase 150 aasta jooksul meil on väga lühikese perioodi kokku surutud võib-olla 3-2 aastasse ja nüüd ka iseseisvuse algusse ja nüüd ka siis järgnevatesse aastatesse kaks olulist protsessi. Üks on dekoloniseerumine pärast impeeriumist pääsemist, mida me jõudnud läbi teha enne teist maailmasõda. Ning pärast teist maailmasõda mujal Euroopas ja mujal maailmas on selline humaniseeriv valgustusprotsess Euroopa integratsioonis kaastub hästi ja nii edasi, eks kodanikuõigused. Ka sellest jääme kõrvale ja me üritame seda teha, noh, ma ei tea, selle vähese ajaga, eks. Ja seni on domineerinud see valgustuslik suund, liitus me Euroopa Liiduga nii edasi. Nüüd on selline postkolonialistlik vastureaktsioon ja see on enda alla matnud kõik parteid, ühesõnaga mitte nüüd EKRE ei ole sellest haaratud, vaid ka Reformierakond kasvõi ja rääkimata siin Keskerakonnast ja mustanasest, eks. On selline postkolonialistlik, noh, selline pettumuse faas ja parteid üritavad reageerida sellele minu arvates. Olen sellega täiesti nõus ja muidugi kui nüüd on niisuguste noh, tuha pähe rapustamiste aeg erakondadel, noh, välja arvatud võib-olla siis kahel erakonnal, kes jätkuvalt tunnevad, et nad olid tegelikult seal nende valimiste võitjad, siis osa süüd ütlema sotsiaaldemokraadina lasub ka sotsiaaldemokraatlikul erakonnal, sellepärast, et ta ei ole suutnud pakkuda seda alternatiivi, seda tüüpilist sotsiaaldemokraatiat, millega siiski rohkem või vähem on vähemasti eelnevatel perioodidel Euroopas sotsiaaldemokraadi tegelenud ka pärast teist maailmasõda. Meie oleme ikka tahtnud olla rohkem liberaalid, et me oleme sotsiaalsed liberaalid ja me oleme ikka rohkem seal tsentris, et me ei taha kuidagi eristuda ja noh, nüüd siis on üks erakond, kes ütleb, et siin Eesti rahva eest ei hoolitse mitte keegi, nende püüdluste nimel ei võitle keegi ja meie oleme nii see sotsiaaldemokraatlik erakond kui ka IRL ja teeme seda, mida teised ei ole teinud. Noh, loomulikult, eks vasakpoolsuse hirm on ühiskonnas selgelt olemas ja selles mõttes on sotsiaaldemokraatidel siin üsna raske seda valgustust teha, et mis milline see kaasaegne sotsiaaldemokraatia on, et alati on võimalik noh, selliselt
mingite loosungitega ja populistlikult rünnata, et tuleb vasakpööre ja kõik jagatakse laiale ja riik läheb pankrotti ja vaadake, mis juhtub Kreekas, eks ole. Et aga jah, selline noh, kui nüüd vaadata arvamusuuringuid siin läbi kõikide aastate, siis see paradoks on ju kogu aeg olnud, et kui vaadata inimeste hoiakuid, et mida nad riigilt ootaksid, siis on need nagu selgelt sellise sotsiaalse turvalisuse poole kaldu, aga samal ajal need inimesed valivad Reformierakonda või Isamaa liitu neil aastatel, et noh, ka sotsiaaldemokraadid ju üsna hilises staadiumis julgesid hakata sotsiaaldemokraatideks, enne olid kõik peitusid nime mõõdukad taha, et see on natukene selline vastuvõetavam loosung inimestele, aga eks see nõuab lihtsalt jah, aeg annab arutust ja eks see nõuab aega, et enda positsioone ühiskonnas paika panna, aga selge see, et kui nüüd vaadata, me eelmise aasta augustis tegime esimese uuringu, kus küsisime, kas Eestis oleks vaja uusi, või parlamenti oleks vaja uusi erakondi ja need ei olnud mitte inimesed, kellel ütleme, puudus erakondlik eelistus või kes ei valiks kellegi poolt ja nüüd arvaks, et kedagi uut on vaja, vaid põhimõtteliselt olid Isamaa IRL-i ja sotsiaaldemokraatide valijad olid need, kes leidsid, et võiks tulla uusi erakondi parlamenti. Ja põhimõtteliselt me näemegi, et nende erakondade vali, need erakonnad kaotsidki kõige enam valijaid ja nende baasilt ilmselt siis need kaks uut erakonda sinna parlamenti jõudsid. Jah, ma lisaks nii palju, et no minu nagu tõlgenduse vaatepunktist IRL ja eriti sotsiaaldemokraadid ongi need parteid, kes ise olid nendele välja mõelnud valija. Ja mõnda aega see toimis ja nüüd sellises pikenenud kriisisituatsioonis, millele lisandus välispoliitiline, julgeolekupoliitiline aspekt ja kõik see ka vähemustega pinged ja edasi, eks need, see valija osutus siis mitte olemas olevaks suuresti. Mina seletaks ta niimoodi, nad on sunnitud selle komposiitpildi juurde tagasi minema, kus on sees ka rahvuslus, eriti sotside poolt vaadatuna ja IRL-i poolt, ma ei tea, noh, neil on seal, ma arvan, et võib-olla suurim viga teatud mõttes oli nende jaoks, mitte nagu minu vaatepunktist, aga oli see kooseluseadus, mis tõesti nendele vastu mängis, see sotsiaalne liberaalsus. Ei saa, ei sellega hääli ei võta selles konservatiivses pöördes, eks. Et no mis see muidugi tähendab kahjuks on lihtsalt see, et meie parteid, kui nad need järjeldused nüüd ära teevad, veel enamgi, ma arvan, nivelleeruvad kõik enam-vähem samasse kohta. Ja no isenesest on ju võimalik seda, ühtepidi võiks nagu öelda, et 60% parlamendist on sotsiaalselt konservatiivne, ma ütleksin, kui vaadata need kõik kohad üle lugeda, eks. Aga teistpidi jälle 70% tahaks, et no lihtsalt öeldes vaesed rohkem toetataks. Isenesest ju täiesti vasakpoolne vaade, aga ei kanna. Nii et no jällegi Eestis ei ole nagu selles mõttes, ma arvan, mõtet üldse analüüsida toimuvad vasak parem skaalalgi. Aga seda sõnastas tegelikult eelmistel valimistel Isamaa liit mõistega hooliv konservatiivsus oli see. Ei no, heaolu riik, kui minna tagasi jällegi 18. sajandisse, on konservatiivide leiutis, eks? Hooliv konservatiivsus, avatud rahvuslus, need on noh, kõik niisugused noh, lausungid ja ka loosungid, mis tegelikult Eesti poliitikast on noh, alates 90. aastatest läbi käinud ja kohati noh, ka sellele on midagi üles ehitatud, aga esimene on täiesti okei. Esimene ei ole vastuolu, nagu öeldakse terminites, aga teine avatud rahvuslus. Kui ma vaatan, kuidas Eestis koheldakse inimesi, kes on perfektselt ära õppinud eesti keele, aga ei ole nii-öelda verelt eestlased, mis mõttes avatud rahvuslus. Mida veel tahetakse, ma ei saa aru? See väljend, et kui su naha värv ei ole valge, et siis on vaja sulle näidata ust, noh, mis tundub tõepoolest täiesti ootamatu, sest me oleme ühinenud Euroopa Liiduga, me oleme ühinenud NATO-ga, just vaatasin siin ühte noh, filmisüžeed või lõiku sellest, kuidas jõudsid siia jällegi uued USA ehk NATO sõdurid ja keegi, kes seal lippudega märku andis, kuhu masinaid juhtida, oli väga mustanahaline, et kui ta näiteks teaks, et meil on olemas erakond, kes ütleb, et välja, sellepärast, et su nahavärv ei sobi meile, et see, noh, see on muidugi probleem. Rääkimata antisemitismist, mis on ka läbi kõlanud, eks? Ja
Ja eks noh, selles mõttes ongi, et eks need muutused ongi, ütleme, sellise rahvuse kui terviku jaoks liiga kiired. Et me nüüd, ütleme, kui me räägime siin mitte eestlaste integratsioonis, siis me oleme nüüd jõudnud tõdemuseni, et 20 aastat ongi liiga lühik aega seda integratsiooni saavutada, et see võtab rohkem. Aga samal ajal me ju ka ise integreeruma, eks oleme rääkime enne Euroopa Liiduga liitumist, rääkisime väga palju eurointegratsioonist, et see... Eurointegratsioon ei tähendanud lihtsalt mitte nii-öelda liitumislepingu allakirjutamist, vaid see tähendabki seda, et ühiskond integreerub hoopis teistsugusesse no, paradigmasse. Et me aktsepteerime ja, põhimõtteid. Ja ka see võtab aega täpselt nii, nagu võtab aega see Eesti ja Vene kogukonna lähenemine või ühte sulamine. Eks ole. See Euroopa integreerumine on, jah? Võiks, seda võiks teistmoodi öelda, et see on nagu Euroopa enesesse sisse laskmine kasutada selles Lennart Meri ja võrdlust, aga nüüd ma panen selle enda pitseri peale, siis on jälle see probleem on selles, et me isegi laseksime sisse, aga laseme sisse mitte 21. sajandi alguse eurooplust, vaid laseme sisse valikuliselt midagi 20. sajandi, no ekra näiteks 30. aastatest ja mõned teised 50. aastatest, eks sotsiaalselt konservatiivsetest aegadest ja edasi. Ja kogu see viimane teema toob mulle mõttesse ka selle, kui ma olen vaadanud ise, no mitte usliku inimesena vaatan Eesti evangeelse luterliku kiriku tegevust. Ja noh, oles elanud Lääne-Euroopas, siis kui ma ei teaks, millega on tegemist, ma arvaksin, et Eesti on katoliiklik riik. Suhtumine naistesse, aborti, geidesse, nii edasi, eks, perekonda. See on asi, mis, millelt see kirik oleks kusagil Hollandis või Saksamaal või Prantsusmaal oleks katoliiklik kirik meil praktiliselt. Eks. Ja nüüd arvestades seda, et kogu selle kooseluseaduse vastase laine harjal sõitsid vennad, kes on kõik katoliiklased. Kui ma ei eksi väga teranditult ja kõik eranditult mehed, siis no meil on ka see aspekt siin, mis jällegi viitab sellele konservatiismile või konservatiivsustendentsile, eks, et meil on väga, kuidas öelda nüüd, arukaid ja andekaid jõudegi, mis nüüd on üha tugevalt hakanud Eestit kaugemale sõudma Euroopast. Eks. Me elame erakordselt ebastabiilses maailmas ja samal ajal siis on meil keegi mingisugune erakond, kes ütleb, et kuulge, sõbrad, kui te nüüd tahate saada tuge kõigele sellele, millele te tuge ei ole saanud, siis oleme meie need. Et mitte selle kaudu ilmselt, et me hakkaksime erakondi keelustama, aga mis pidet me peaksime praegu või peaks siis erakonnad ja riik sellele rahvale pakkuma. Mis oleksid selle need iseloomulikud asjad, mille osas praegu kui turvalisus puudub ja kui turvalisus puudub, siis selle kaksikvend ongi agressiivsus. Jah, ei julge ennast täna need spetsialistiks tituleerisid, aga ei julge ennast selles vallas küll nüüd maailma targaks lugeda, et ma olen ise alati olnud veendumusel, et siin peaks aitama kaasa sallivus ja koostöö, et me kui me siin oma riiki taastasime ja rääkisime, et me taastame turumajanduse ja demokraatia, siis eks ole, turumajandus tähendab konkurentsi. Ja aga me oleme selle konkurentsi juurutanud ka demokraatia toimimisse. Aga demokraatia toimimiseks on tarvis pisut nagu teistsuguseid väärtusi. Ja no, see ootus, eks ole, millest me siin ka varasematel kordadel oleme rääkinud, mis need uued erakonnad riigikokku tõi, et see oli ju 2012-13 oli ühiskonnas selgelt õhus ja eks ta on ka praegu, et selle demokraatia mudeli muutumine, et mitte võitja võidab kõik ideoloogia, vaid ikkagi võimalik lai konsensus ja kõikide ühiskonna huvide arvestamine. Juhaniga ma olen nõus, aga sellise vindiga jälle, kõigega, mis sa ütlesid, aga võib-olla sellise vindiga siis, et kõige olulisem on see, siin saate alguses me rääkisime teistest asjadest, aga ma nüüd parafraseerin, et kõige olulisem on see, et olukord oleks, et see olukord seisaks. Eks? Ja siin on no, kaks ilmselget sellist ilmapuud, ilma millete Eesti ei seisa. Üks on väliste liitlaste tugi, eriti praeguses kriisis. Ilmselge on see, et me ei või endale lubada, ise kui me tahaksime, ma lihtsalt räägin praegu praktilisel tasandil, seda, et meie valitsust või meie riigijuhte või kõike noh, tema ametliku kuidagigi seostataks millegagi, mida saaks kirjeldada kui antisemiitliku, natsistliku, rassistliku või midagi sarnast. Eks. Me lihtsalt ei saa seda endale teha, sest et sellisel hetkel, kui meil on abi vaja ja keegi googlib ütleme Washingtonis Eesti valitsust ja saab mõne sellise sümboli, me ei jõua sellega võidelda ja on küll jõude, kes aitavad selliste sümbolite noh,
tõusu Google'i otsingumootorites , kui meid sisse trükitakse , eks sellest tuleb eemal hoida , sest et muidu me ei saa abi lihtsalt , kui meil vaja on , eks . Teine seostuv teema on suhted vähemusega . Mulle väga meeldis , et üks Siim Kallase intervjuu hiljuti , kus noh , ta on ka Reformierakonna poliitik ja teatud mõttes kogu selle situatsiooni arhitekt , eks , aga 10 aastat Euroopas on ka noh , ma ei tea , mis ta varasemad vaated oli , aga nüüd ta on tagasi tulnud vaadetega , mis praktiliselt kattuvad selles mõttes mu enda omadega . Ja see on siis noh , see , et ilmselgelt me peame aru saama , kuivõrd meil on vedanud selle praeguse situatsiooniga , et meil niigi hästi on ja kui ja samas ka kui ausõna peal see süsteem seisab , eks , et neil on olemas vähemustel on olemas teatav esindatus ja legitimiseerituse tunne , vähemalt tunnevad , et see asi on siin õige , eks , ja kui lihtne on seda ära rikkuda . Ja kui me need kaks asja nagu hoiame paigas , siis ma arvan , et noh , ülejäänu vaikselt ajaga lahendame ennast ise ära . Kallas on öelnud , et tema vaated on samad , mis 1995. aastal kodanike riigi manifesti koostades , et noh , tegelikult . Aga nüüd ütles spetsiifiliselt , et vene kogukonna liidreid ei tohi ära põlata , alandada ja nii edasi . Ja minu arvates see on selles mõttes , ma ei tea teist tipp-poliitikut , kes oleks Eestis välja arvatud muidugi noh , Keskerakond , kes , mis sõltub vene häälest , mis oleks sarnaseid vaateid väljendanud . See on kindlasti oluline jah , on selge , et iga muutus vajab aega ja selles mõttes peab selles suunas noh , seesama ma olen endiselt seisukohal , et rahvastikuministri ametikoht oleks endiselt valitsuses vajalik ja selles suunas peaks nagu teadlikult tegutsema , et see meil see Eesti ja alustasid emakeelepäevaga , siis see ütlesid , et see pole poliitiline probleem , aga tegelikult eesti keele oskus ja levik on Eestis poliitiline probleem ja sellega tuleb tõsiselt tegeleda . Mina võrdleksin natukene võib-olla muidugi meelevaldselt ja natukene provokatiivselt situatsiooni , võib-olla ma ei oska öelda nagu kevadise laudaga , eks uksed on lahti , loomad välja ei lähe . Mida teeb farmer , ma niimoodi äärmuskantiaanlikult või ütleme , Euroopa esindajana ütleksin , et tuleb sealt välja ajada kaikaga , kui vaja , eks . See muidugi ei ole nüüd väga jätkusuutlik võib-olla soovitus Juhani kui sotsioloogi vaatepunktist , aga noh , mul on nagu üks ta on muidugi selline noh , tohutu lihtsustus , aga siin on teisel pool see 21. sajandi , kuidas öelda nüüd ajaloo enda aja enda poolt pakutavate lahenduste pind , mis ei tööta ka meie kasuks ja me näeme seda inimeste väljavoolus , eks . seni , kuni need kõik jäävad sinna lauta ja seal on suhteliselt pime ja varjus , eks on need ärksamad inimesed , siis noh , seda enam nagu stimuleeritud ära minema siit ja ma arvan , et siin me näeme ka osaliselt seda või põhjust , miks EKRE ja Vabaerakond ja üldse parem tiim nii palju hääli said Eesti , mina arvan vähemalt , et Eesti välijaskond liigub konservatiivsuse suunas tänu enda vananemisele ja altpoolt selle noorema ettevõtlikuma otsa äraminekule , eks . Vabaerakonna hääli ma kindlasti ei paneks puhtalt konservatiivsuse poolele , et sealt on kindlasti hoopis ka teised allikad , et see on nüüd selline keerulisem nähtus ja kuhu see erakond lõpuks platseerub , on omaette küsimus , et mina näeksin Vabaerakonna šanssi just nimelt selles , et meil on nüüd ka esimest korda juba eelmise Riigikogu ajal toiminud see rahvaalgatuse seadus , et Vabaerakond tõesti asuks Riigikogus olles , on ta siis koalitsioonis või mitte , nii-öelda kodanikuühiskonda jätkuvalt aktiviseerima ja kaasa tõmbama nende võimalustega , mis tegelikult on loodud , et kodanikud ka hakkavad rohkem mõju avaldama sellele , mis teemad tulevad Riigikogu agendasse . ma olen peaaegu 100% nõus , aga need 5%, kus ma ei ole , on lihtsalt skepsis selle rahvaalgatuse suhtes , ma saan aru , et see on vastuoluline teema , aga kui me vaatame jällegi neid noh , ütleme valijaskonna meelsuse nihkeid siin , siis ei ole ju võimatu , et algatatakse eelnõusid nagu paneme geid kinni või keelame ära see nende kooseluseadus või midagi sarnast , eks ma . ja noh , muidugi on kindlasti veel üks aspekt sellel meie võimalikul tervenemisel noh , nendest hirmudest , nagu me oleme ka aru saanud , mis on mõnes mõttes ka põhjendatud ja arusaadavad , et millist rolli peaks nüüd mängima kogu selles protsessis Euroopa Liit , sest tõepoolest me oleme riikide liit ja praktiliselt kõikides Euroopa Liidu liikmesriikides on tegelikult noh , niisugused rahvuslikud või ka natsionalistlikud parteid viimastel aegadel toetust kogunud ja noh , nad mõjutavad tegelikult ka neid valimistulemusi nendes riikides . Igaüks , kes tahab võimule jääda või pääseda , tahab seda arvesse võtta ja noh , kui täna jõudis meile teade , et Island loobub oma taotlusest
ühineda Euroopa Liiduga. Noh, Island kindlasti ei ole see, kes muudaks päeva Euroopa Liidus arengutes, aga kindlasti on ta üks noh, indikatsioon, et see ei ole midagi, mis tänasel päeval suurendaks islandlaste turvatunnet, nad tunnevad, et nad on pigem turvalisemad väljaspool seda. Meie noh, niisuguseid meelisklusi endale ilmselt lubada ei saa. Jällegi tuletama nüüd meelde, missugune rahvusvaheline olukord on kujunenud Euroopas ja maailmas. Aga noh, Euroopal on ilmselt vaja selle probleemiga tegeleda. Euroopa Liidul on vaja ka sellega tegeleda. Väga vabandan, aga tsiteerin Heideggeri. See on, me elame sellisel maailma pildi ajastul. On tal selline essee pealkiri ja lihtsalt ma nagu väga lihtsustades seda nagu metafoori rakendades, mida üks väike Euroopa Liidu uus liikmesriik teeb ja see on lihtsalt asjade loomuses, ta toob ise seda Euroopa Liitu maale eliidi ja valitsuse ja nende ülemiste kihtide kaudu. Eks? Ja see otsustab tihti ära ka selle, kuidas siis Euroopat nähakse või vältimatult. Ja nii me toome siis maale Euroopat pildikestana, et küll kreeklased on laisad ja kommunistlikud ja küll sakslased saavad enda majandamisega hästi hakkama ja samas ei panusta kaitsele ja nii edasi. Eks? Aga põhimõtteliselt ma ei näegi peaaegu, et pinda ega reaalselt sellist võimalust päris Euroopal ennast meile näidata, kui me oleme sellise maailma pildi enda jaoks kokku pannud. Ja selle lõhkumine võib-olla on teatud mõttes see väljakutse nüüd, et see Euroopa saaks tulla nii palju, kui ta on. Aga ta saab tulla ainult läbi otsekontakti ja jällegi see otsekontakt, selle kahetsusväärne üks selline aspekt on selline, et eriti kui need noored inimesed meilt lähevad otsekontakti saama, nad ei tule enam tagasi. Noh, jah, Islandi otsusest ma saan väga hästi aru, kui me kujutame ette, kuidas Island oleks oma kriisi lahendanud siis, kui ta oleks olnud Euroopa Liidus ja kuidas ta sai lahendada seda nüüd, kui ta oli iseseisev riik. Et siis on kindlasti väga suured erinevused, aga Islandil paraku ei ole eriti piirnevaid naabreid, et ta on seal ookeanis mõnusalt üksinda. Aga Eesti jaoks oli ikkagi ju ka Euroopa Liidu ja NATO-ga liitumine oli selgelt ikkagi turvalisuse küsimus. Kindlasti oleks meie debatid siin olnud hoopis teissugused, kui seda teemat poleks õhus olnud. Aga noh, Euroopa Liidu, kui nüüd vaadata viimast Junckeri mõtteavaldust, et ühine armee peaks olema, et see näitab ikka, et on väga selge soov sellise tugevama föderatsiooni suunas liikuda ükskõik kui pika ajaga siis, eks ole. Ja minemata selle asja detailidesse, aga olles elanud 11 aastat Brüsselis, ma selle Junckeri suhtes väga, ütleme niimoodi, noh, optimistlik ei oleks selle armee tekkimise vaatepunktist, et eks need visataks õhku neid mõtteid ikka, aga ja. Aga Juncker ei ole tegija kahjuks. Et tänase saate me ilmselt peame lõpetama noodil, et aeg on selline, mis tegelikult vajaks muutusi. Ja küllab need muutused ka tulevad. Ja loodame, et meil kõigil selle ühiskonna liikmetena, Euroopa Liidu liikmesriigi kodanikena jätkub tarkust ja mõistust teha õigeid muudatusi. Loodame, et me elame paremate aegade lootuses ja järgmises saates, kus me juba ilmselt keskendume mingisugusele konkreetsemale teemale, saame juba tagasi vaadata möödunud kahelele nädalale kui mingisugusele algusele uute muutuste teile. Head õhtud teile! We'll be right back.